Tu stavi venendo a vedere se noi... Dillo bene. Ah, questo, quello sì.